mulia di Lapéh. Göt, terima kasih, nyang ulôn peumulia Abu Dikila dan rakan-rakan laén, gurée-gurée nyang mandum di sinoe. Jadi, nyoe kan institusi negara Aceh pada saat penyerahan kekuasaan dari, nyoe sejarah kan, apa, pakon lahé wali negara. Pakon lheueh Kesultanan Islam Aceh nyoe berubah dari kerajaan, dari raja berubah jeuet keu wali kan, wali negara. Dan wali negara nyoe geumat lé phon lé Teungku Muhammad Saman kan, ulama kan nyan. Jadi, sigohlom nyang geuteurimong sebagai pemangku wali negara nyang keuphon oleh Teungku Chik Muhammad Saman nyang ureuëng geukheun Teungku Chik di Tiro, nyan nèk indatu cicit peukheun indatu Teungku Hasan kan, Teungku Hasan di Tiro. Arti jih, wafeuet atau meuninggai raja nyang keuneulheueh Aceh kan Mahmud Syah. Bak tanggal 25 Januari 1874. Nyang ka mantong situasi prang, karena prang dipeunyata lé Belanda kan 26 Maret 1873. Maret ke Januari berarti kan sekitar sikureueng buleuen baru meuninggai raja geutanyoe nyang keuneulheueh nyan kan. Na aneuk geuh Muhammad Daud Syah, mantong umu 11 thon. Jadi, dari keputusan Majelis Negara Aceh, Mufti Negara, Majelis Adat Negara, Parlemen Negara Aceh. Jadi, raja geutanyoe nyang keuneulheueh Mahmud Syah nyoe hana sempat geuseumeuyueb lom. 3 uroe baru geuseumeuyueb. Lagée cerita Nabi cit kan, hai, tapi hana saban. Nabi pih 3 uroe baru geuseumeuyueb Nabi kan. Jadi, dari tanggal 25 ke tanggal 28 kan 3 uroe. Jadi, lam 3 uroe nyan, lheueh saja geuseumeuyueb, arti jih geukebumikan raja geutanyoe, keputusan Parlemen Aceh pada saat nyan posisi Teungku Muhammad Saman nyan diganyan ketua adat negara. Ateueh keputusan mandum Majelis Negara, Parlemen Negara, Mufti Negara, Kadi Negara Aceh nyoe rhot keu Teungku Muhammad Saman sebagai wali negara. Berubah dari kerajaan, dari raja ke wali negara, geumat lé ulama. Sampai Teungku Hasan nyoe wali negara kedelapan. Nyang keuneulheueh watée prang, kan pernah kekosongan kepemimpinan 65 thon. Pat jeuet pat tahitong kepemimpinan 65 thon. Nyoe lôn peujeulaih wali negara apa? Enteuk baru tacerita wali nanggroe nyang dalam nomenklatur Indonesia. Nyoe tacerita wali nanggroe lé. Pakon ka rhot keu wali? Ha, wali nanggroe nyan kan ureuëng nyang mewakili negara. Ha, geumat lé ulama. Sampai Mat, bukon Mat Nyak Mat. Teungku Muhammad Nyak Mat nyan bukon Mat di Muat. Bak 3 Desember 1911, berakhirlah wali nanggroe nyang ketujoh. Ha, Teungku Nyak Mat, Nyak Muat. Jadi, wali dari 3 Desember pakon geusambong bak 4 Desember, di sinanlah geucok. Karena watée prang Belanda di Tangsi, watée cot meulinteung nyan rot Tangsi, habéh umu Teungku Nyak Mat di Muat nyan. Ha, wali nanggroe nyang ketujoh. Sedangkan wali nanggroe nyang keuphon, Teungku Muhammad Saman, teupakon jak boh pahlawan Indonesia uroe nyoe. Nyan kan penghinaan cit menurut tanyoe kan. Dalam perspektif perjuangan Aceh Merdeka, meunyoe mandum pejuang Aceh termasuk Cut Nyak Dhien, Teuku Umar, mandum lah pejuang geutanyoe. Jak boh pahlawan Indonesia. Nyan kan hana dibantah lé kuli-kuli dan lé lamiet-lamiet jih. Pakon memang nyan pembodohan nyang geucerita lé Teungku Justice bunoe. Nyan kan pembodohan. Sampai pahlawan geutanyoe ka jak peugah pahlawan Indonesia. Sampai cerita Teungku Abdul Hamid, Sultan Abdul Hamid nyan, wali, apa kheun, duta besar pertama Aceh nyan, bak 1602, bak watée lahé VOC di Belanda, di Vlissingen idéh, di Petersburg. Hai lôn kayém lôn jak keudéh, lôn kalon bukti. Lôn kan watée lôn peugah haba, lôn kalon, lôn raba, terbukti. Jadi leungkap watée tapeugah haba, na data, takalon, hana takarang-karang. Nyan dipeugah Indonesia lé awaknyan. Duta bersama Indonesia, nyan dibalek-balek sejarah. Bak iya hana sejarah jih. Legalitas Indonesia hana, hana wilayah, hana bangsa, hana sapeue na awaknyan. Pakon kana? Sabab lagée nyan keuh contoh miseu wali nyoe kan ka cerita wali nanggroe ka berakhir kan. Jadi wali nanggroe nyang keudelapan, Teungku Hasan Muhammad di Tiro, 4 Desember 76. Berakhir i gobnyan kepemimpinan gobnyan 3 Juni 2010. Uroe nyoe 15 thon padum buleuen ka, dari Juni nyoe, nyoe Juli kan. Ha, Juli ya. Pakon berarti 15 thon, uroe nyoe tanggal padum itu nah. Tanggal 14, 15. Tanggal bela dunia kan. Hana beda watée. Singkat cerita, uroe nyoe 15 thon rab 2 buleuen. Ha? Kepemimpinan wali negara Aceh hana. Tacukeh bacut masalah lahé hon, karena Perdana Menteri dari PNAD, dari TAM, dari nyoe, dari jih. Tapi watée tatanyong, soe wali nanggroe droeneuh? Karena wali nanggroe nyan perlu kita teruskan di dalam nomenklatur kepemimpinan hierarki kekuasaan Aceh Merdeka. Di nanggroe negara Islam Aceh. Oh, singoh sepakat, bék lé taboh wali nanggroe, taboh raja. Hana masalah, hasil kesepakatan mufti negara. Karena sipa-i hana mufti negara. Hana wali nanggroe bak sipa-i. Karena nyan nanggroe sekuler. Peue makna wali negara hana bak sipa-i? Wali nanggroe na. Lagée uroe nyoe di Aceh. Nyan wali nanggroe nyang pertama. Ateueh nyoe kheun lôn wali nanggroe made in Indonesia. Kon made in Aceh nyan. Made in. Made in nyan buatan artinya. Takheun made in nyang mangat lah. Pandai-pandai nyan made in baca-baca kan. Jadi, wali nanggroe Indonesia nyang uroe nyoe lahé dari 12 September 2012, pakon ipeulahé 12 September 2012, pakon han 2005 aju? Nyan dipeue pakon? Nyoe geukheun propaganda sipa-i. Ipreh meuninggai wali lé baru ipeuduek wali nanggroe. Nyoe kan, meunyoe awak MoU, awak geutanyoe nyang buta MoU, seubeutôi jih pai deungoe haba lôn nyoe. Pakon dipreh habéh umu Teungku Hasan baru diciptakan memadum situasi yang bertolak belakang, yang antagonis lah tadi. Yang bertentangan dengan hukum negara Aceh, dengan perjuangan Aceh. Di awak PA, KPA uroe nyoe bék meurunoe bangai tapi. Ha, muprang tem. Watée peubangai lé Jawa ka bangai, karena ada uroe nyoe ipeugah lôn provokator, nyan jipeupeucah beulah bansa, peusalah-salah bansa. Nyoe kon cerita salah beutôi, hai Teungku meutuwah. PA nyan hana dalam sistem perjuangan, hana dalam nanggroe Aceh. Wali nanggroe nyang nomenklatur nyang ipeugét lé sipa-i lahé 12 September berdasarkan kanun nomor 13, 2013. Pakon ipeulahé awai? Nyoe kan aneh cit kan? Melanggar dengan hukum sipa-i, melanggar. Peue dasar ipeudong wali nanggroe nyan? Dasar undang-undang jih peue? Sedangkan bendera hana disahkan, pakon wali disahkan? Kamoe. Nyoe cukup rancu nyang hukum sipa-i uroe nyoe di Aceh. Dan posisi wali nanggroe nyoe setingkat MAA. Neupeu MAA? Majelis Masyarakat Adat Aceh. Nyoe tumpang tindih, karena kan jabatan politis nyang wali nanggroe nyan, penghargaan keu apa nyang menyerah nyan saja. Watée tapeugah lagée nyan beungéh. Amdai didiskusi ngon lôn, "Ah, nyan salah, nyoe nyang beutôi." Beutôi. Meunyoe beutôi nyan, nyan hana urusan ngon Aceh Merdeka, beutôi ateueh nan nomenklatur baru Indonesia. Hana urusan ngon Aceh Merdeka. Maka perjuangan wali uroe nyoe, soe mantong nyang hana iseutôt di Aceh Merdeka, ka iseutôt teuntang nomenklatur Indonesia dan sistem Indonesia, hana urusan sapeue lé jih ngon Aceh Merdeka. Hana urusan sapeue lé deungon negara Aceh. Hana urusan sapeue lé deungon negara Islam Aceh nyan. Hana urusan sapeue lé deungon institusi negara Aceh. Ijih nyan hanya seubatas itôb ék ipajoh bu lé Aceh. Empat. Peulom ka ipeudong partai. Ka lahé KPA. KPA nyan kan Komite Peralihan Aceh. Komite arti jih panitia nyang lôn meurunoe. Meunyoe panitia mulod, panitia ureuëng meukawen, lheueh acara ka habéh, pakon nyoe na. Nyan ipeubangai bansa Aceh cit. Tapi hana iteupeue bak geutanyoe. Ipeugah KPA nyan, nyang beukah dari kombatan GAM, beukah teuntra GAM, nyak mangat dikontrol, nyak mangat diatur, nyak mangat iseumah-seumah Jawa. Beungéh keuh watée kupeugah. Ka ék nyang kupeurunoe. Sabab meunyoe teuntra Aceh Merdeka, han jeuet teurimong KPA. KPA lahé 1 Januari 2006, setelah ikoh budé keuneulheueh 31 Desember 2005. Ikoh budé nyan lhée goe, sigoe ikoh budé, ipeuteubiet teuntra. Tiga koh budé, lhèe goe koh budé. Jumlah budé nyang ikoh nyang meutuléh bak MoU 847 krek. Tapi hana yasi karena na rakitan, jumlah jih total 1270 krek. Pakon uroe nyoe kai peutamong teuntra lom keulayi, sedangkan peuteubiet teuntra harôh koh budé. Nyan alasan awak menyerah. Oke. Man uroe nyoe kai tamong teuntra, meunyoe tapeuteubiet teuntra nam boh batalion nyang itamong, sopo boh takoh, sabab budé hana lé, peue payah takoh boh awak MoU. Atau payah takoh boh awak PA KPA. Atau partai lokal sapa-sapa takoh boh awak nyang teubiet teuntra meunan. Item koh boh nyan, pih hai item. Sabab takoh budé hana lé. Kai koh awai. Setiap koh budé peuteubiet teuntra. Nyan kan konsekuensi di dalam penyerahan kekuasaan awak nyan. Hana lukon damé lôn. Di menyerah sabab. Setiap koh budé nyang menyerah, setiap peububar teuntra nyang menyerah. Dan institusi nanggroe watèe imat lé awak hana lé. Berarti awaknyan nyang menyerah, tapi institusi negara Aceh, nomenklatur perjuangan Aceh tetap mantong kekal dan abadi. Titik. Soe mantong nyang ka menyerah hana urusan lé ngon Aceh Merdeka. Soe mantong nyang ka menyerah hana urusan lé dengan negara Islam Aceh. Cukup jeulaih lôn peutrang kan? Maka lôn peugah ka ék sigoe keunoe, intelektual Indonesia jeuet, intelektual KPA jeuet, partai lokal jeuet, intelektual lah nyang carông lah. Tameuadu argumentasi sigoe ngon jih. Peue teuma legalitas jih, peue teuma pemahaman perjuangan jih dan pemahaman Indonesia. Teuntang Indonesia pih jeuet. Meuhan jiteupeue teuntang Aceh Merdeka. Sabab meunyoe teuntang Aceh Merdeka, payah jak beuet lé. Hai beuet teuntang Aceh Merdeka lah. Ha. Keujeuet, ngon Indonesia pih jeuet, ngon undang-undang jih pih jeuet. 37 boh pasal undang-undang 45 yue bak hafai bak lôn pih jeuet. Empat dua aturan tambahan, empat aturan peralihan, mandum buku sibai ka lam hotel tanyoe, kon sombong. Peue teuma meunyoe ka jak meurampok u Aceh nyan? Peue teuma dasar jih? Peue teuma legalitas jih? Meunyoe tatanyong legalitas wali nanggroe nyan peue teuma? Hanya seubatai ipeuduek lagèe ipeuduek tunggok, hana berfungsi sapeue, persis lagèe geutanyoe. Ha? Watèe ka lheueh tapula padé, padé ka iteubiet boh, peue kheun nyan ka kuneng padé, tapeuduek lam kot. Kan lagèe lam kot nyan. Teupeue lam kot awak droeneuh? Ho mana peue bahasa Pidie lam kot kheun. Nyang piya-piya tulo, peue teuma kheun. Jadi fungsi wali nanggroe hanya seubatai lam kot, lagèe lam kot peupiya-piya tulo ya pajoh padé ka kuneng. Hana fungsi sapeue. Itulo pih hana ya ilée lam kot uroe nyoe. Beudôh aneuk miet, taduek barangkang, tatuyue tarek teuk, gring, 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 gring. Nyan ya, itulo iplueng. Tapi peue teuma uroe nyoe? Hana lé bargaining of the position awak PA dan KPA atau partai lokal terhadap Indonesia. Hana, meunyoe na ya, pakon ka jeuet peutamong teuntra? Pakon ka dilanggar MoU nyang meujanji? Berarti uroe nyoe cukup malée kan? Tujoh keuturonan payah lôb lam tanoh. Teuma hana malée lé, kiban tapeugah. Meunyoe cerita fakta secara harfiah arti wali nanggroe di Aceh uroe nyoe, kon wali negara, beuh, wali negara tentang masalah hierarki kekuasaan Aceh Merdeka. Perubahan siklus kekuasaan ikheun suksesor namanya, suksesi kheun dalam bahasa politik. Kalau kita cerita bunoe kan, tanggal 25 ke tanggal 28, terjadi penyerahan kekuasaan dari raja ke wali nanggroe kan, oh, wali negara kan, yang jelas. Jadi watèe tatanyong peue bargaining wali nanggroe uroe nyoe, hanya sebatas pemersatu adat. Peusijuek-peusijuek ureueng. Dum ulama, maka teungku dan teungku-teungku Pancasila peusijuek lé wali nanggroe sipa-i. Maka aneh. Rot hakim. Ya, ngui meuseujid raya nyan nyang cukup rusak. Ya peukuto meuseujid raya nah, lagèe awak paih ya peukuto kuburan Maliku Saleh. Ya peudeklarasi partai PAS uroe nyan tanggal 22 Januari, 22 Februari thon 2022. 22 icok angka jih. Ya meuan miet santri keunan, ya peudong partai sipa-i berdasarkan Pancasila. Ya peukuto Maliku Saleh nan kuburan Maliku Saleh. Hana soe komplain, ureueng Aceh kabeh bangai tu. Sang na di na lôn, jih inoe, bèk inoe ka deklarasi partai inoe. Peue urusan ngon raja nyang cukup suci. Perjuangan keu ureueng peudong agama Islam jameun, kerajaan Samudra Pasai nyan di athèe lé donya. Ibeudôh awak paih ya peudong partai keunan. Hana soe tham. Nyan di sinan deuh bahwa kekejian agama nyang ipeubloe agama, ipeudong partai dan sujud dan patuh kepada hukum geureuda nyan, nyang kon hukum Allah, nyang kon Quran, tetapi jeuet dimeudoda dan jeuet dipeukuto teumpat nyang paleng suci di Aceh nyan, bak kuburan Maliku Saleh. Pakon ka meurembet watèe lôn peugah haba nyoe? Nyan sabab na relevansi jih. Nyan kheun perjuangan sustainable, ikheun bahasa Inggris. Nampak? Meunyoe tayue cerita bak ureueng laén, hana jiteupeue peugah. Sabab ijih utak, ka irhah utak. Meunyoe ka jeuet keu bupati, jeuet keu DPR, jeuet keu ketua partai, walaupun meulimbot-limbot, itiek ija reudak, trok u Jawa nyan, irhah ulèe jih, itamong lam Lemhanas. LEM teupeue kan, Lemhanas, Lembaga Pertahanan Nasional nyang asli jih. Tapi meunyoe lôn boh arti, lem nyan lem cit. Bahasa Belanda lem cit. Ham nyan bahasa Belanda bui. Nyoe nas bahasa Arab manusia, berarti utak-utak nyang ka ilem ngon lem bui pai. Beuna ilèe, tetap semangat dan istiqamah wajib lawan kezaliman ureueng-ureueng utak nyang ka ilem deungon lem bui pai. Baik, jroh Yang Mulia, terima kasih dah. Sangat jelas. Yang lôn pikir baroekon, perbedaan jih mungkin karena bahasa Aceh dan bahasa Indonesia atau bahasa Aceh yang bahasa pasar. Mungkin Bang Justice. Jelas that peue nyang ka geusampoe lé Teungku Agam bunoe. Perihal wali nanggroe dan perihal wali negara. Nanggroe bahasa Aceh sebenar jih negeri kan. Negara nyang keu negara. Cuman dalam bahasa tulisan jih neugara tulisan jih kan. Nyoe nanggroe, nanggroe na. Jadi wali nyang na inoe di Aceh, Malik Mahmud, nyan leubeh cenderung kepada wali adat jeuet takheun. Nah, sementara daripada almarhum wali lebih cenderung kepada kepala negara. Nah, wali negara nyan almarhum wali. Sementara wali nanggroe nyang na inoe di Aceh, nyan leubeh cenderung kepada wali adat. Nyang lagèe Teungku Agam peugah bunoe, bagian peusijuek-peusijuek gob. Nyan hana salah, beutôi. Bagian peusijuek gob. Hana paul lah. Seharus jih wali nanggroe nyan na power harus jih. Cuman karena kiban tapeugah, ha? Ruang lingkup jih, sekup jih kecil, jadi hana power jih. Nyang peugét jih hana power, ya diri droe jih keudroe kan. Seharus jih, jih jeuet dipeugét sebagai ureueng nyang na power inan di Aceh. Namun, jih hana jeuet dipeugét ureueng nyang na power. Dan nyang aneh jih ureueng Aceh, keudatangan jih daripada ureueng nyang lahé di Singapura, rayeuk di Singapura, tuha di Singapura, binan bak uroe hari tuha, ka di mat Aceh kan? Ha. Jadi, lôn keudroe pih hana lôn kalon cit surat pengangkatan daripada Perdana Muntro Malik Mahmud jeuet keu wali nanggroe kan, atau wali negara nyan cit hana kan. Bahkan sempat di-interview, gobnyan geujaweueb keudroe deungon babah droe bahwa gobnyan geuangkét diri droe keudroe. Bukan melalui saboh SK resmi daripada wali jameun. Ya, minimal pada saat wali sakét lah, sigohlom wali geuwoe bak Allah kan. Jadi kan hana. Gobnyan geuangkét keudroe jeuet keu wali nanggroe, nyang di mana manusia nyan lahé di Singapura, rayeuk di Singapura, tuha jeuet keu raja sementara inoe di Aceh kan. Jadi kan kembali lah meunoe proses pembodohan publik sebenarnya. Nah, nyoe lôn hana kuakui nyan wali lôn. Hana. Kan. Tapi melalui anggaran ataupun dana ataupun péng rakyat Aceh nyan kon miet. Nyan saboh kanto wali nanggroe nyan sithon 41 miliar nyan anggaran nyan. Per tahun. Kon miet. Teuma padum ploh thon, 20 thon diduek kah? Neutulông kali 40 thon dikali 20 padum? 20 thon dikali 40 miliar padum péng? Jadi peue fungsi, ya, jadi peue fungsi péng yang dikeluarkan dari anggaran pendapatan Aceh untuk dibayeue gaji wali nanggroe atawa ureueng nyang na di dalam gedung wali nanggroe nyan, Namun untuk kinerja jih, ya kan, dampak jih kepada ureuëng Aceh peue? Peue nyang dirasakan ureuëng Aceh dari saboh kelembagaan nyang han kacok lembaga-lembaga nyang ka teuk lembaga-lembaga keudeh? Ha? Tacok péng nyan tajok keu aneuëk yatim, na cit meurumpok pahala. Daripada tajok keu beulaga-beulaga nyang hana dikeureuja untuk rakyat Aceh ataupun bansa Aceh. Hana geuteroe lom. Ka tuha sungkop lagée nyan kon tajok keupada generasi-generasi muda nyang berbakat atawa peujuang laén dan angkek aju laén. Droe karab maté, mending kan geuteroe. Lôn tidak mampu berbuat lagi kepada rakyat, kepada bangsa. Nyan baru pemimpin nyang beutôi. Tapi lôn karab maté. Ha, mending kan lagée nyan. Apabila ureuëng na pikiran. Nah, saya sudah tidak, peue nan jih, tidak produktif, ha. Ka hana lé produktif untuk bangsa dan negara. Peuleueh jabatan jok kepada ureuëng laén soe nyang mampu. Atau yue piléh bak ureuëng Aceh soe dipeuduek keu wali. Nyan akan lebih, peue, lebih berwibawa, lebih gagah lah jeuet keu pemimpin. Bék pemimpin nyang tangkek keudroe. Oke lah, fine. Apabila tanyoe berpikir gobnyan pernah berjuang segala macam, it's okay. Namun sekarang apa? Anda sudah tidak produktif, Anda sudah tidak mampu berbuat. Ya, kembalikan kepada rakyat Aceh. Soe nyang wajar duek di sinan. Atau dipilih keudroe na padum boh calon meuseu. Ureuëng Aceh pilih keudroe wali. Sehingga bisa berbuat lebih baik untuk kemajuan Aceh. Kan nyan nyang tapeureulee daripada rakyat. Droe ka tuha, padum ka umu Malik Mahmud. Kadang meu-3 thon atau 5 thon tu kadang ka tadum ngon umu Fir'aun kadang. Hah? Lakée doa mantong bupaya umu, bu tapeugah kudeta nyang ka cok pajoh péng nyan selaku geugang kée droe nyoe. Ya, tapeugah kudeta pih seubeuna jih kon hal nyang gét. Pemimpin nyoe maksud lôn harus sadar. Harus sadar kepada dirinya sendiri. Saya sudah tua, saya sudah tidak lagi produktif. Saya sudah tidak bisa memberikan yang terbaik bagi bangsa dan rakyat Aceh. Sadar dirilah, bék payah igok-gok lé bangsa, hana hayeue cit kan. Ha, sadar diri, serahkan. Piléh ureuëng Aceh soe nyang leubeh berhak. Peugah calon meupadum droe teuk, peulimong droe, peu-10 droe. Piléh ureuëng Aceh. Soe dah meutunyok sebagai wali. Kan lagée nyan jih. Nyan droe pih tanyoe hana tathée droe. Berarti peue nyoe na keinginan terselubung daripada dua droe manusia nyoe terhadap Aceh. Ha? Beutôi? Kenapa kon? Tanyoe ka tuha meudeh kan tak? Na rasalah sudah tidak mampu berbuat. Ha? Kita berikan kesempatan ataupun ke generasi yang berikut jih, soe teuma tatunyok, teuma tapiléh. Karena tanyoe ka hana lé produktif. Hai ka tuha. Meutajak ka hék ada pemikiran cit ka hana paih lé ka le nyang tuwoe. Uroe nyoe geupeugah peue, singoh geupeugah peue lom. Meunan lah jih pemimpin, bék sempat digok-gok lé rakyat, ikalon lé nanggroe-nanggroe laén hana indah cit kan. Kok kayak gini orang Aceh dia badi pikir. Mengkudeta pemimpinnya sendiri. Padahal pemimpin nyang hana ithée droe. Jadi lôn kira hal-hal nyang lagée nyan lah nyang harus diperbaiki oleh ureuëng nyang na kompetensi, nyang na hak sebagai sidroe pemimpin beugeuthée droe. Arti jih, beuseuring-seuring lah berdiskusi dengan rakyat kan. Takoh leumo-leumo meusaboh. Taundang rakyat inan, peue solusi terbaik dari rakyat. Bék diktator lah jeuet keu manusia nyoe. Jadi lôn kira nyan nilai nyang jeuet lôn sampaikan. Silahkan neucip-cip peue beutôi peue salah. Meunyoe salah neuboh, meunyoe beutôi neupakèk. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi. Mungkin na tambahan.